Hello. Tane channel panin ah tuni zingsang pen US te le Iran te i ong kidona tungtawn in ah a ngaihsut huai mahmah thu pawlkhat ong gen ning ei. In a diakdiak in ah Sente i gamtatna, Sente i gal ading a kiginkholhna le tua gal sunga ong piangna tungtawn in ah ka theih thak pawlkhat ci ni maw, ong hawmsawn nuam ing. Hih Tane channel panin bel leitung i geopolitics kilim gen mahmah in ah, a diakdiak leitung a super power a suak nuam Sente le US te i kidemna tua kilim gen penpen hi. Galpi nihna hun lian in ah US te a dem ngam a om pen Russia hi in ah, ahi zong amah pen 1990 kim ciang in ah Soviet Union pi pen ong kicim kham in ah, US pen leitung amah bek one and all mate super power US bek cian hi. Ahi zong 1980 khit cianga leitungah ong kipanto, kum 2000 cianga leitung sumbawlna ong lut Sen pen tu laitak US in nawngkai a sak penpen hi in ah, thu ngaihsutna lamah zong kidem uh, sumbawlna lamah zong kidem uh, galthatna lamah zong kidem uh. In US Donald Trump i a sep khempeuh zong a huampi in gen leng Sente a nuaina vive phial mah hi. In ahi zong tua deudau bel tam ong gen nawn kei ning in ah, US te a to ngam, US te national security a sukha taktak pen Sen hi in ah, in zan ni a ka lai simna, article ka simna khat ong gen ning maw. In hih a lai gelhpa bel Robert T Kiyosaki hi in ah, Robert T Kiyosaki bel pawlkhat in thei ngei khin ding hi hang, ama i laibu Rich Dad Poor Dad kici, a hau ka pa le a zawng ka pa cih sumbawlna tawh kisai a lai gelh hi in, ken zong na na sim khin, Zolai in zong kilet khin in ah, leitunga mihau minthang mahmah hi. Robert cih bel US min hi in ah, Kiyosaki cih bel Japan te hi in teh, Japan min hi in cin, amah US gam mi hi in ah, US Japan a kisat hi ding ahi ve, a nu maw a pa maw khat US, khat pen Japan hi ding hi. In amah pen US gamah sangkah, US gamah pilna sin le US tui galkap lamah zong officer khawng a sem ngei hi. Tu laitak pen hih Bitcoin kileina khawng mate leitung sumbawlna vai tawh kisai a laibu gelhte tawh a minthang hi in ah, hih pa i lai gelh ama i Facebook page lian panin ah gen ni maw. Breaking ci ve, thu lamdang khat. Iran send 11.7 million barrels of oil to China. Iran te in ah Sen gamah meitui bekbek pipa teng 100 le teng 10 le teng 7 puak khin ta hi ci. Everyone thinks Iran closed the Strait of Hormuz. Mi khempeuh in tua Hormuz tuilampi pen Iran ten khak hi cin ngaihsun kha hi hang ci. Iran did close it, hi mah khak mah ci. Not for China, Sente a dingin bel khak kei ci. Here are the facts. Pawlkhat ong gen ning ci. Verified by satellite imagery and vessel tracking data. Huih, YouTube pan a kimu sinsen a kigen bangin ong gen leng ci. Since the war began on February 28, February 28 gal kido ong kipat panin ah, Iran has sent at least 11.7 million barrels of crude oil through the Strait of Hormuz. Iran te in ah meitui pipa teng 100 le teng 10 le teng 7 tua Hormuz tuilampi mah tawn in ah sawlkhia khin ta hi ci, puakkhia khin ta hi ci. According to Tanker Tracker, whose firm monitor vessel movement via satellite, capturing ship that go dark and shuts off their tracking system. Every single barrel went to China. Tua khempeuh Sen gam a pai in ah, not to Europe, Europe lam a pai lo, not to India, India lam a zong pai kei, not to Japan, Japan a zong pai lo, Sen gam bek a pai hi ci, ci hi. In tua Israel te le US kipawl a Iran ong kap lian uh teh Iran ten Hormuz tuilampi pen lekna khat a na na zang ziau, leitung bup ong buaisak ding cih zah dong a ngaihsut teh, i genna ciangciang ah Sente i tembaw pai thei, Russia tembaw pai thei, India te a pai thei. Tua hin hih ama genna sim ni. Now I did mention they let Indian ship pass after strategic call with Iran. But that's different. We are not talking about Iran giving their oils to India. India te i tembaw te tua Hormuz tuilampi tungah pai thei hi cih pen tun kigen ta hi ci. Ahi zongin ah tua pen a kilamdangna pawlkhat na na om hi ci. We are not talking about Iran giving their oil to India. Iran ten India te tung a meitui piak pen a gen nuam hi keng ci. American ahi zongin ah, Europe ahi zongin ah, Israel te tawh kisai khempeuh kikap in ah, tembaw te a tum laitakin ah, Chinese tanker are sailing through freely. Sente i tembaw te pen nuamtakin a pai zialzial hi ci. Iran is currently loading approximately million barrels of crude per days. Nisimin ah Iran te in ah meitui pen peipa teng 15 bang nisimin a zuak lai in ah, China receiving about 1.2 million barrels of that every single day ci in ah, Sente nisimin a tua meituite ni khat in ah peipa teng 12.5 bang ngah ziahziah hi ci. The strait is closed. A taktak in a tua tui lampi a kikhak hi ci. Except it has a VIP lanes. Ahi zong tua tui lampi tung nangawn ah VIP pawlkhat na na om hi ci ai ve maw. VIP cih ciang very important person. Nidang Tedim ka sang kah lai khawng uh hi leh mi a teng mei mitin pawlkhat innte a tang sese. Tua pen VIP cihna hi in ah, tui lampi tung nangawn ah VIP na na om hi ci. And only one country has access to it. Tua VIP pen gam khat bekin ngah hi ci. And China didn't stumble into its position by accident. Ahi zong Senten tua VIP a ngah zawhna pen accident maw, a mawk ngah hi lo hi ci. In the 2 months before the war begins, gal ong piang ma kha nih sap in ah, China accelerated oil stockpilings, crude imports surged 15.8 compared to a year earlier ci in ah, gal ong pian ma kha nih kisap hun lai in ah, Sente in ah nidang a Sen gam sunga meitui a lutsak zah sangin ah 15.8%, za 18% lutsak hi ci. In hih ama i nambat a gen pen man maw man lo cih ken zong ka na kan kik hi in ah man lian hi. Senten pen US ten a Iran a kap ma kha nih hun sung teng pen Sen gam sung meitui puak cih taka pua in ah nidang a a puak ngei zah sanga 15.8% dong in ah pua hi ci. Tua ciang Iran te zongin meitui zuak cih taka zuak in ah 2018 kum pan kipan a meitui zuak tua dan ni khat a bangzah zuak cih a kiat ciangin ah 2026 kum sung teng a zuak pen January le February maw, tua sung a zuak teng pen tam penpen hi ci. Ni khat in ah peipa teng 21,600 kim bang Iran ten nisimin a zuak in ah tua pen Sen gam sung a ding vive hi ci. Beijing knew what was coming. Senten pen, Beijing in pen bang ong piang ding cih thei khin hi ci. They prepares, na na kiging khol khin in ah, they stock up, khol ding na na hanciam hi ci ai ve. Tua pen Robert T. Kiyosaki lai gelhna in zan nia ka gen, zan tak Mizzima te i media ka genna ah Senten tua US te le Israel kipawl a gal a do ding pen amau i thukanna tawh thei khin hi ci-in a kigen hi. Kap lian ding ci a kikupna uh thei khin in ah Jingan Technology a kici, mimal company maw, ahi zong a mimal company ahi hang a Sen gam bit nang gal tawh kisai, Sen kumpite tawh contract nei ding ai ve tua company in. Jingan Technology a kicite in ah US te le Israel kipawl in Iran kap ding hi cih pen thei khin hi ci. Tuan hih T. Kiyosaki gelh a zong Sente pen in na na thei khin, na kiging in ah na na khol khin hi ci. There is a part nobody is connecting. Ahi zong hih sung ah a ngaihsut huai pawlkhat hong gen lai ning ci. There's a reason China spent 62 billion building CPEC, the China-Pakistan Economic Corridor. Sente in ah dollar billion 62 bei a CPEC a kici China Pakistan te tawh sumbawl khawmna lampi ci ziau ni. Tua bawlna i a hang hong gen ning ci. Tua Sente le Pakistan te sumbawl khawmna pen roads maw, lampi, railways, meileng lampi tawh ciang pipeline. Pipeline ci ziau mai ni, pipe tawh na kipuaknate all running from Gwadar ports in Pakistan, Balochistan, straight up through Pakistan occupied territory into Xinjiang, China. In tua Gwadar tembaw khawlna phualpi pan Pakistan gam sung tawn in ah Sen gam sungah tunpih hi ci. Tua a lampi bawl uh, mawtaw lam ahi zong, meileng lam ahi zong, pipeline a lak khempeuh pen Gwadar tembaw khawlna panin ah Pakistan gam sungah Sen gam sung a kizopna lampi hi ci. Most people think CPEC was about trade. Tua CPEC pen mi pawlkhat in ah sumbawlna lampi ciang hi ci a ngaihsun hi ci ve. It wasn't, hi lo hi ci. It was about oil. Meitui a ding Sente a kiginna hi ci. It was about this exact moment. Tua bang hun lian ciangah zat ding mah Senten a gelna hi ci-in ah Kiyosaki in na gen hi. China's biggest strategic vulnerability has always been the Malacca Straits. In hih CPEC lampi hong lak phot lai ni ngei guai, tua pen a geopolitics a ukte a dingin ah a theihhuai mahmah thu khat in ah, Sente i tua in Pakistan te tawh CPEC lampi dollar billion 62 Sente in sum bei a Pakistan te tawh thukim a bawl uh pen hih i muh lim hi. Hih tengah China om, tua ciang Pakistan om, a gei ah India om, a tungah ci ni a thu in a tungah Afghanistan om. Tua ciang tua Gwadar Port a kici pen Pakistan te le Iran te i gamgi mong lian, tuipi mong lian ah om hi. Tua ciang tua Strait of Hormuz a kici, Hormuz tui lampi a kikhakna mun pen hua lam deuh a om in ah, hih pen bang a ngaihsutna hiam cih leh nidang hun ciang hih Hormuz tui lampi pen kikhak thei ding. A zenzen hih Hormuz tui lampi kikhak leh buaina pen piang thei ding. Tua ahih ciangah Iran te i meituite ahi zong, Oman te i meituite ahi zong, Gulf country te i tui lampi meituite ahi zong, Strait of Hormuz, Hormuz kongkhak no tawna mate hong pai theih kei leh hih mun pan dawh lian dingin ah Pakistan gam sungah pua dingin ah Sen gam sungah tui lampi zui nawn lo a lei lampi tawh pai vingveng ding cih pen Sente a tuat kholh sitsetna hi. Nungkum lam deuh zonga khat gen hi ve. Bang hang Senten Kawlgam sungah meitui a piangna ahi zong, na a piangna mun tampi om ci ni ei. Chin State khawng ah zong gul lumual ci om. Ahi zong bang hang Yakhai gam a nate deih sese hiam cih tawh kisai zong a phawk lai i om leh thei ni in ah, Yakhai i cih pen tuipi tawh a kizom lianna hi. Tuipi tawh a kizom lona, leitang tawh a kizom i cihte pen gentehna in Tedim gam bang na khat Sente in hong sem ding ci ni ei. Ahi zonga vai khat om leh India gam a tai thei om lo. India ten kong gam hong pai kei vo, khak ziau thei. Tuipi tung i cih bel tua tuipi tawh na kizop nak leh tuipi tung pen a nei om nawn lo. Tua a gamte in hong phal nak leh tai za nih khit ciang Pacific Ocean tung a mate leitung tuipi zaipi tung kipaisuak thei pahpah cianga, ocean exits maw, tuipi a ding thuat pauh khat a zonna tawh tua Yakhai gam, Yakhai pen Sente in hong tel sese hi a, meileng lam ahi zong gas pipeline khempeuh ahi zong Yakhai pen bulphuh a Sente in hong sem hi ci-in zong nungkum lamin gen khin hi hang. Online ah zong pawlkhat in tua dan article gelh mu ni in ah, i gen nopna tua Sente i Pakistan tawh CPEC thukimna hong bawlna pen na en le hang pen meitui puak nang lampi, Hormuz tui lampi ahi zong a buai leh kiginkholhna nasia taka hong bawlna hi. Tua ciangin ah Kiyosaki laigelhna tawm en suk kik ni in ah, Sente a buai den keina pen ci, Malacca Strait, Singapore le Malaysia kikala Malacca Strait tua pen, tua Hormuz ziletcia i cih dan mah Malacca ziletcia hi in ah neu mahmah in ah, gal hong piang lian hi leh US te le Sente hong buai hi leh Malacca Strait pen US ten khak ding, a limlim a kikhak ding ci phot ni. Sente van khempeuh in tua Malacca Strait tung a tawn a a pai a tamzaw hi in ah, tua pen ama i theory a ya maw, the US Navy could and theory choke it ci ahi ve. US ten khak thei hi ci. Tua pen Senten zong na na thei haih cianga CPEC was China solution. Tua CPEC Pakistan tawh hong bawl pen Malacca Strait a kikhak hanga buaina om nawn loh nang, Malacca Strait a kikhak hang zong phamawhsa kei ung ei ci a mate, tua buaina a vengsak nanga hong bawl hi ci. Build a land corridor from Gwadar, a port sitting right next to Iran and the Persian Gulf all the way home. In lam tuipi tung tawn nawn lo ding, Malacca Strait a kikhak le zong tua Persian Gulf pana hi Middle East tenga Saudi Arabia te tawh kizopna ahi zong, Oman te tawh kizopna ahi zong, Qatar tawh ahi zong, Iran tawh ahi zong, Iraq tawh ahi zong, na khempeuh in ah Malacca Strait tawn nawn lo a, Pakistan gam sungah meileng tawh mawtaw tawh puak dinga hong bawlna hi, all the way home, inn tunpih ding ci a sepna hi ci. If Malacca ever gets threatened or if the Gulf ever become a war zone, China has a backup route on land. Senten pen tua mun tengah buaina ong piang leh backup route, hih lampi a kikhak leh hih lampi tawn ding cih pen a sehsa hi ci. Gwadar sits approximately where Iran ends and Pakistan begins. Tua Gwadar ports a kicina lian pen Iran te i gamgi a beina le Pakistan a kipatna lian, gamgi bul lian a bawl in ah, Iran oil fields are right there ci. Iran te i meitui khuk khempeuh, meitui fields maw, meitui tawh na phualpite pen tuang gei mahmah om hi ci. The road China built runs straight from there to Beijing. Tua panin ah Malacca tawn nawn lo a, straight there to Beijing. Beijing a tang taka paisuak theihna hi ci. Now the full land pipeline doesn't exist yet. Ahi zong tu laitaka pipeline le CPEC lampi pen zo siang nai kei ci. Gwadar oil terminal infrastructure is still incomplete. Tua Gwadar meitui tawh na phualpi zong, infrastructure zong zaza bel kizo siang nai lo hi ci. But the road are built, lampite man khin ta, the corridor is established, a kipuak nang tot ding lampite man siset khin ta. And Iran know exactly what China built and why. Iran te zongin Senten bang hang tua Pakistan ah lampi ong bawl a nang sem hiam cih pen Iran te zongin know exactly ci a tel sinsen hi ci. Bang hanga bawl a, bangci bawl hiam cih zong thei hi ci. While the world is watching the Strait of Hormuz, China has already been engineering an exit from depending on it. Leitung bup tua Hormuz tui lampi tawh buai laitakin ah Senten ah exit from depending on it mate. Tua Hormuz tui lampi tunga kinga teutau a nasepna panin ah suahtakna ngaihsun khin hi ci. Let me put this together for you simple. A kitel thei ding a tawm ong gen ning ci. Iran fires 15,000 drones to shut down global oil shipping. Iran te in ah drone 15,000 gaman tawh leitunga tembaw te a pai theih loh nang, meitui a kipuak theih loh nang tuate kap hi ci. China receive 1.25 million barrels of Iranian oil every day through the same closed strait. Tua dan a kap laitakin ah Sente in ah nisim a meitui peipa teng 25 bang tua a kikhak a kicina mun mah panin ah ngah hi ci. Leitung bup in ah amau i meitui a khol haksat hun cianga zat dinga a kholte uh khahkhia ziahziah in ah meitui bekbek million 400 val bang khahkhiat dingin ah haksat hun cianga zat dinga a kikhol meitui peipa million 400 bang khahkhiat dingin ah hanciam in ah tangthu sungah tua pen the largest emergency maw, haksat hun a zat dinga bangci dia emergency a kizang tangthu sungah a sang penpen in ah tua million 400 a kikhahkhiat nangawn hangin ah price still grow up, van man pen, meitui man pen khang veve. Ahi hang China sit back, Sente pen tu hithiat comfortable, awlmawh lo mate en phiupiau. Stock hau maw, a kholsa hau in supply kicing mahmah hi ci ahi ve. Iran need China money to survive this war. Iran te zongin lah Sente i sum pen kisam mahmah. Sum lo tawh tu laitak gal sungah nungta zo lo ding. China need Iran oil. Sente in lah Iran te meitui kisam. Both get what they want. A deih tuak uh ngah, everyone else pays the price at the pump. Meitui phual amau a nih tuak uh a deih ngah. US ten lah nisima dollar million 890 in ama in gelh nambat dana kong gen hi ei maw. US ten lah tuang gal a dinga nisima dollar million 890 bang zang. Senten dollar pek khat zong zang lo. Ahi hang meitui teng ngah. Tua kong gen nambat table kong khem hi kei ci. Follow the oil, not the missile. Meitui nungzui inla, missile nungzui kei in ci-in ah, i Robert T Kiyosaki thugenna tua hong genkhia hi. In tua pen hi thei ding a maw, cia zong ngaihsun kha dingin ah, zan ni a hong comment, Suasuan in hih comment box pan hong comment ahi ve. Leitung a van man khang hi, meitui khang hi, Japan khong buai hi, Malaysia zong zan ni khat in hong comment ahi ve, buai hi ci maw. Japan zong pan ka lawmten hong gen van man khang hi ci, US zong a van man, meitui man pen a sen a khangto ta maw, $1 lian a khan nai lo hang. Tua dan a khangto hi na, Ahi zonga zani Suasuan in hong comment na, China a zong datsi man khang nai lo sam hong ci ahi ve. Mailam hun ciang tua Shenzhen khawng mate Sen gam ah hun ka ngah ciangin ah kei zong pai nuam ing. Cia zong Sen gam ka gen hi na. Sen gam ah datsi man khang kei ci a man hong comment. Ken um pha lo. Hormuz tui lampi a tawna meitui a kipua pen Sen gam sung a kizang khempeuh za 50% bang hi a. Bang hang tua Hormuz tui lampi kikhak a Sen a datsi man khang lo hiam? Cia a dong kik nuam hi in. Ahi zong tua tiu Kawasaki lai gelh ka muh liante aw, Sen gam a meitui a khan loh bel thu lamdang hi kei ei. US ten gal nasia taka do, ni khat a dollar million 800 man bang zang, sum bei, nuntakna bei, buai, mi i muhdahna thuak, Sen ten tu phiuphiau, leitung bup a buai laitak a man haksatna tuak lo. Tua pen Sente i a pil mahmahna khat ci leng maw. Pawlkhat ten Sente pil hi ci leng bel a na za thei lo pawlkhat om ding ci ni. In dena Sen Iran te meitui phualpi teng om a cihna pen hi Gwadar Port i ang gei a hua a vom tawh kiciamtehna diakdiak pen Iran te i meitui bungpi teng a omna hi ci ciat hi. Tua ciangin ah tua i genna tungtawnin ah Malacca Strait tawh kisai gen pak le hang. Tu laitaka ong paina uh Sente van a kipuakna mun teng pen hih i muh dan hi na. Persian Group a kici, tua group country zong kici na hi, Middle East lama group teng tawh ciang Central Asia kici teng om, a nuai West Asia kici om in. Hih Hormuz tui lampi pana amau ong pai uh ina, Indian Ocean ah ong pai ina, tua cianga Malacca Strait ah hih Singapore le Malaysia kikala ong pai ina, South China Sea pana Sen gam sunga tung ahi ve. Hih a vom lampi zaw ci ni ei, tu laitaka a kizang. In Malacca Strait tawn lo a Sen gam sung tu ciang a tung thei lo. Ahi zong a tunga a san tawh a kiciamtehna pen na en ziau lecin, tua Pakistan te tawh CPEC lampi Sen ten ong bawlna hi na, hih a nuai-a a vom lampi tawn nawn ngiat lo ding. Malacca Strait a kikhak le zong buaihuai lo. Group, Strait of Hormuz a kikhak le zong buaihuai lo dinga, CPEC ong tawn ina, leitung gamlim pen lawmten a khut toi banga gida mate, hih lam pan kipai thei lo, hih lam pan tawn ni, hih lam pan a hih theih kei le hih lam pan tawn ni ci a, dollar billion tampi Sen ten pekhia ci mai ni, bulphum a zanga pekhia cih ci a mawk nan bel pek khat zong pia lo. Tua tua na hong sepna a lak hiang. Tua ciangin ah Strait of Malacca Strait kici bel hih mun hi na, hih mun zong panin en le hang, Djibouti a kici pen US te i galphual zong omna, Sente galphual zong a omna Djibouti hi na, Africa gam hi na, hih Indian Ocean le Malacca Strait hih Pacific Ocean lam ahi zong tua lam peuhmah tawn lo a, leitung gambup tawh leitung pana lam, lei lampi tawna kizom ding Sente bawlna hi in, tua dana haksat hun cianga ready amau ana kiging uh hi mawk hi. Tua hi in tua gal kidona ah a naingai hi saka in gen le hang, a zo taktak pen nunga gensa mah bang Russia te a zo taktak hi a, a met taktak pen Sente hong hi leuleu ina, hehna le sinsona teng a tuak pen US hi na, pawibawlna, pawibawl ding pen Israel hong hi ding hi. In US te i paizia pen ken zong bangmah thei peuhmah keng ahi zongin ah, a ngai nuamte na ngai un la maw. US te i paizia pen amau leitung a super power ahih liante thudam cih pen amau zang nawn lo. Ko thu nong man kei uh le tua ci lian ding. Tua dan sumbawlna pan hong khaktan ding, no i ki-ukna pen hoih lo ahih teh democracy tawh na kimakaih kei uh le no pen US ten sumbawlna hong khaktan ding ci ahi zong. Tua ciang a kisap le thau lot ding mahmah pen US ten tangzang ngaihsut lua ina. Tua pen US te i diplomacy maw, palai nasepna a lelhna khat uh hi nginge hi. Nidang hun lai bel kingah mah, min US pen nasia lua ahih teh cia a nungzui a delh ziahziah hun hi le bel a bangzah tan i khauh zonga kisapna zui hong kidelh ding in. Ahi zong US tawh a kithakim mi hong piang toh pian cianga ama i ka thu nong man kei leng tua cih lian ding cih pen kuaman na na awlmawh pha nawn lo. Tua cianga US te i buaina hong kipan hi. In mi gam khat peuhpeuh i ki-ukna pen democracy ahih kei le US ten khaktan pah lian. In a gamdang tampi zong tawh gen kei nin, Kawlgam bang. Kawlgamte peuhmah in US pen bangzah tan i hau zong tu zawh kum 200 a a kido zo ding hiam kigen thei lo. US te tua dan pai tawh a na pai nak leh, tu zawh kum 200 a zong US kilinglawngsak zo nai lo phial ding ahi ve. Ahi hanga US ten Kawlgam pen, no pen national security threats, US gam mite i bitna ong lausakte hi uh teh ci-a hong ciamteh inah, kum tampi sumbawlna hong khaktan, tu dong hong khaktan, siahlakna sungah 40 Kawlgam hong la a tam pen kituak ahi ve. Tua pen a hang dang tampi om khol lo inah, i ki-ukzia pen amau hong sia, Kawlgam i ki-ukzia pen amau hoihsa lo. Tua hanga pressure hong pia hi lel. Ahi hang Senten pen Kawlgam pen democracy na ki-uk nop uh leh no thu. Tua ciang democracy lo tawh na ki-uk nop uh leh zong no thu. Ahi zong sumbawlna pen ko tawh sem khawm ni, kipawl ni, tua dana Senten leitung bup a sem. US ten democracy ahih lian le pen tha pia, democracy ahih kei lian le pen gal le sa zah donga ngaihsun. In a zenzen in no i gam ukna pen na ut peuhpeuh uh tawh ki-uk unla, singbul songbul na biak nop uh le zong bia unla, ahi zong US te tawh kipawl lel ni, sem khawm lel ni, thuhoih in kipawl khawm ni, tua dan in pai hi leh US ten Kawlgam sunga mi siatattuhte ngah lo ding hi kici thei lo. In ama i biuha pen a masa penpen inah human right, ama i deihdan liana gam khat in zui ding, ama i deihdan liana democracy tawh ki-uk ding. Tua hi leh US in pawlpih bek. Tua pen US te i diplomacy pana a lelhna hi inah, Senten pen Germany te tawh kipawl ding na sa lo. No Germany te communist a nong kikhel uh leh ko tawh sumbawl khawm pan ni ci tuan lo. Hoi, hoi ei no Germany te democracy, ahi zong Sente tawh kipawl ni. India te no democracy gam a golpi hoih mahmah ei, ko tawh kipawl ni. Iran te no democracy hi nai lo, phamawh kei, no tawh ko sem khawm ding. Africa gamte no democracy hi lo, democracy hi lo, no i ut banga ki-uk phamawh lo, no gam sung thu pen kong sai vet lo ding. Ahi zong no tawh sumbawl khawm ding, na sem khawm ding. Tua dana na pai ahih cianga, tua dana US ten thautang a zat vavana munah Senten tu phiuphiau a gam sunga na teng ne den kei. Tua hin, tua thu hong ki in US te bel tua lungkim het lo ding. Tuate gal tua Iran te tawh a kikap ma hun lian kha nih sung pen Senten Iran le tua Middle East pana a meitui lak khempeuh Sen gam dong tunpih suak lo liang hi ci-a kigen ahi ve. Floating storage ci-in ah, Iran gam ahi zong tua Middle East pan mate Hormuz tui lampi tawn ding khempeuh in ah tawn ziahziah in ah Sen gam nangawn tung nai lo in ah la phot ci mai ni. Hua lam pan lakkhiat theih zah lakhia in ah South China Sea tung le Zero Sea tuipi tungah tua dan a khawl ngeingai. Cihnopna khat va pai dingin, va puasuak dingin Sen gam tung hi le pen a hun zekai. Khauh tam pai man lo ding. Tua i ciah Sen gam sung nangawn tunpih lo in ah South China Sea tung le Zero Sea tungah tua dan a a khol theihna uh a mai tam thei kengin, floating storage in ah tuate tungah khawl phot khol kitei pai kik la tua zah dong a kha nih sung nakpi a sem in ah 15% bang pen amau nidang a khol ngei zah sang a 15% bang na na khol to in. Tua pen ama i ki-ukzia sungah a Sen kumpi communist ahi phial zong a gam mite ading a deihsakna le ama i gam sumbawlna mate mailam hun saupi ama sumbawlna a kisiat loh nang a kikep mahmahna hi. CPEC ahi zong tua BRI a bawl khempeuh zong US ten zadah mahmah in ah ahi zong kum tampi, kum 100 plan maw, kum 100 mailam en sang pai hi. Tua hin long term strategic competitor a kici kum sawtpi US te le Iran te i, US te le Sen te i marathon tai kidemna mailam a kuan hong zo peuhmah ding hiam cih bel tu laitak theihna buai mahmah hi. US te bangin ni khat a dollar million 800 man bang tawh mi gam bom a va khia a va kap kei sang Iran te aw bangbang le tuni pan kipan no zong nuclear hong nei mah un mate, ko zong no tung kong khialhna om le kimaisak ni in ah tu pan kipan kilawm ta ni, za a za kimuang ni ci ding. Iran te kiangah tua bom a khiat tangteng dollar million 800 man pia ding tua ciang ni, tua pen dollar million 800 pen ni khat ai bek hi pan ai ve, tu ni 14 val khin ta. Tua dollar million 800 tawm vet lo. Tua Sen te le Pakistan te i bawl ziau CPEC pen dollar billion 62 man a Sen ten tua bawl. Tua i ciah amau a haksat hun te a lampi kihong in US te zongin tua dan a a sumzat nang teng uh tawh Iran te tawh kipawlbawlna ngaihsun ding. No zong nuclear na neih uh le zong phamawh kei, nuclear pen a kinei thei mah hi bang ci phial ding ci ne. In tua kong thugen bel tawm khat Kawlpau in a seih ko in san lua hi lela kitel siam lel nin maw, news hi lo inah kei upmawhna ka hi ci gen ahih maninah nang i ngaihsutna tawh kituak kei le na na tel siam un la. Dollar million 800, 1 billion kim bang nisima zat teng tawh Iran gam pen puah ding, sangte lamsak ding, zatote bawlsak ding, a meitui khukte bawlsak ding, limtakin it bawl hi le bel Iran ten nuclear a neih hang kap tuan in um lo hi. Nidangin zong kap ngei kei Iran ten USA. Ahi zong amau pen thatang hat thu hong suang zel uh. Venezuela khawng zong kumpipa deihtak bul uh man ziau cihte pawl, amau i man ziau cihte pawl a hong pai in. Tua pen thatang hatna tawh kilemna lakna ih cianga hun sawtpi cianga lel thei zel. Senten pen galpi nihna khitah kuamah gam do lo, a zawh dingte zong tu dong ciang do lo. India te zong in kuamah gam do kei. Mi gam a do taktak pen US te hi inah a zom a Russia. Russia in Ukraine hong do citciat inah tua bel a maikhialhna ci ni. In tua lo mi gam sung ki-ukna ahi zong, gam sunga mi khat i biakna ahi zong, gam sung thubom zia ahi zong hehsak seh lo ding, va nawngkaisak lo dingin kipawlbawl lam a va pai hi le pen le Iran zong bel a zual bawl zo veve tam cinah kei bang ngaihsun hi ing. Tua gal pen tua dan hong kido suak henla kha guk bang hong buai leh tun pen ni 14 bek pha pan. Ni 14 sungah leitung gamten haksat hun ciang a zat ding meituite peipa 400 millions, million 400 bang zatkhiat dinga genkhia ziahziah ta ci leng. US te bangin maikal ciang pan zatkhiat dinga gen ci leng. Vanman a khan loh nanga tua a control nang maw. Meitui bei hi ci le pen mi kituhteh dingin vanman khang mang ding ahih cianga tua control nanga haksat hun cianga zat dingte pen tun zangkhia ding. Gal a kido kal nih pha pan. A zenzen hi gal kha khat hong kido le bang a ci tam. Tua hi kei leh kha thum bang hong kido henla tua Hormuz tui lampi US ten control zo kei leh leitunga haksat hun cianga zat ding a kici meitui teng bei siang ding. Tua ciang Europe gamah buaina lianpi piang ding, Asia gam pawlkhatah buaina lianpi piang ding, US a vanman khang ding. Tua laitak liana tua dana hong paisuak a Iran ten Sente a paisak a India te a paisak le Sen le India in tua gal tawh kisai amau hauh lawh ding. Meitui dasi khat, meitui lita khat pen nidanga 5000 bang a mat le ci ni ei. Sente kiang pan kila ding hi ta Senten. Tu laitak haksa peuhmah in lita khat 10000 le 5000 ci le zong Europe gamten Iran maw, India maw, Sen gam maw pana a lak kul ding hi ta. In tua gal a pen a zo pen Russia te hi nai ngai saka i genna sungah ama mawhna khempeuh Donald Trump in Iran a dote Russia kiphawk nawn lo inah, kei bek gal thuman lo a gal dopa hi keng cih khat Putin in suahtakna ngah. Tua gal sung a met a ngah pen Sente, supna le tawlna le mi muhdana thuak pen USA, pawi a bawl ding, gualzawhna bawl ding pen Israel. In kisai lopi a vanman khanna tawh i sum ngahna lah tua za kibehlap khol lo le tu laitak a cihtak nai lo ahi hang ci ni maw, tawmtawm vanman khanna tuak pen, vanman khanna nga sum a tamzaw deuh a zang pen kei le nang. Tua hi in hi thei hi en la hi le bel tua gal pen hong piang lo mah hi le hoih zaw a. Ahi zong leitunga tua dan gal hong piang le tua dana kidal ding, tua lampi a kikhak le tua lampi tawn ding cih khawng mate. Sente i mahabiu a gelnate in pen leitunga pilna pen om veve hi. Thatang hatna tawh na khempeuh a piang kim loh hanginah tui bang ding hi mate. Sente i be like water, tui bangin pai in a cih pen a hoih veve khat hi cinah, a hoih veve thu khat ahihna kimu thei hi cinah, tuni zingsanginah tua ciang i thugenna khawlbawl ding hiang. Lungdam ei guai, sun pha ni maw le, Topan mimal kim thupha hong pia hen o. Lungdam mahmah ei. Now there is a differentiation in the global West, which is why he wants to make it a rectangle. This was the order by the West, for the West, from the West. Is global West the fight within the West? You know, you brought in the South because conceptually the South matters more and more. allies in India, as you know, Lalit, have been good actors and have The controversy raises questions about India's role in global geopolitics. Silence on being permitted to import Russian oil risks portraying India as a passive participant in international conflicts. Congress has demanded the government defend India's independence and clarify why key decisions appear influenced by external powers.